Бон ӕмӕ уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Сӕрд тӕмӕны бацыд, сусӕны мӕй зӕхкусджытӕн у уӕлдай ахсджиагдӕр, уымӕн ӕмӕ ӕрцыд фидӕны тыллӕг ӕмӕ бӕркӕдтӕ сисыны афон. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй быдырты фӕзыгӕндтӕ ахсынц 30 000 гектарӕй фылдӕр. Сӕйраг культуртӕ сты мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхор. Фӕззыгӕнд мӕнӕуы тыллӕг бафснайдзысты 31 300 гектары фӕзуатӕй, хъӕбӕрхор 2000 гектарӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай ма ӕфснайдзысты фӕззыгӕнд рапс 10500 гектары фӕзуатыл. Ӕфснайӕн куыстытӕ хъуамӕ фӕуой ацы мӕйы дыккаг ӕмбисы. Зонӕм ӕй, бӕркадджын тыллӕг райсынӕн куыд бирӕ бакусын хъӕуы, уый. Стӕй дзы канд къухвӕллой нӕй, хъӕуы дзы зонындзинӕдтӕй спайда кӕнын дӕр. Ацы равдысты нӕ фӕнды Цӕгат Ирыстоны наукон-иртасӕн институты ӕмӕ Хӕххон аграрон университеты быдырон куыстыты тыххӕй радзурын. А дыууӕ боны комбайнтӕ ратӕрдзысты быдыртӕм, иутӕн цӕттӕ у сӕ техникӕ, иннӕ хӕдзарад та ма хъӕуы чысыл куыстытӕ бакӕнын. Уыдонмӕ хауы Хӕххон аграрон университеты ахуырадон ӕмӕ фӕлтӕрддзинад фидаргӕнӕн хайадӕн Алханчурты цы хӕдзарад ис, уый дӕр. Не рмӕг истам ивгъуыд къуыри ӕмӕ уӕд кусджыты баййӕфтам фӕззыгӕнд ӕфснайынмӕ техникӕ цӕттӕ кӕныны рӕстӕг. Цӕллакаты Юрий хъӕууон хӕдзарады техникӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ цымыдис кодта. 40 азӕй фылдӕр та у тракторы шофыр. Бахъуаджы сахат йӕхӕдӕг цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дӕр бакӕндзӕн. Ныр дӕр зилы техникӕмӕ, цӕмӕй фӕззӕджы цӕттӕ уа. Уӕд бирӕ куыст ис ам? Уыдзӕн та дзы фӕззӕджы уыдзӕн. Ныртӕккӕ та цӕттӕ кӕныны куыстытӕ та? Ӕрцӕттӕ кӕнӕм. Уӕд ын тынг цӕттӕгӕнинаг у? Фаг дзы и. Фӕззӕгмӕ канд Цӕллагкаты Юрий нӕ цӕттӕ кӕны, зӕгъӕм, Хӕххон аграрон университеты ахуырадон-наукон куыстадон хайадӕн Алханчурты цы хӕдзарад ис, уым зилынц техникӕмӕ, цӕмӕй афойнадыл фӕззыгӕндтӕ сисой. Омар кусынӕй калӕм! Куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы аз боны ахаст зӕхкусджыты фарс нӕ уыд, фӕлӕ фӕззыгӕндтӕ ӕфснайын хъӕуы ӕмӕ дзы бирӕ аразгӕ у техникӕйы ифтонгдзинадӕй. Зортӕнӕн белорустӕ ис, мӕнӕн комбайнертӕ, кировецтӕ почти что ницы хъуаг сты. Хсӕз авд трактор сты, в общем, белорустӕ. Иугӕр техникӕ цӕттӕ кӕнынц, уӕд быдырты цы бӕркад сисой, уый дӕр ис. Ай нын у сысджытыд, байтыдтам ӕй майы, мӕнӕ уже ӕфсир сывӕрдта, замманай хорз у. Сысджыйы хӕрзхъӕддзинадӕй агроном Уртаты Хетӕджы зӕрдӕ райы, йӕ бӕркад ын хъуамӕ сисой августы кӕронмӕ. Ахуырадон-наукон куыстадон хайады бӕрны цы зӕххытӕ ис, уыдоны фӕзуат ахсы 700 гектарӕй фылдӕр. Байтыдтой дзы хъӕбӕрхор, мӕнӕу, нартхор, стӕй алыхуызон холлӕгтӕ. 130 гектары нӕм ис хъӕбӕрхор, 130 гектары нӕм ис мӕнӕу. Уыдонӕй мӕнӕ хъӕбӕрхормӕ цӕттӕ кӕнӕм уборкӕмӕ. Уымӕй уӕлдай ма нӕм ис кӕрдӕгдӕрты суданкӕ 500 гектары. Уымӕй уӕлдай ма не рбайтыдтам нахтор, уыдон та нӕм сты 240 гектары. Нахтор нын цӕуы ӕртӕккӕ мӕнӕ пырх кӕнын райдыдтам. Мӕ йе рпырх кӕнӕм нахтор. Уымӕй уӕлдай райдайдзыстӕм хъӕбӕрхоры фӕстӕ нын цӕудзӕни мӕнӕумӕ дӕр цӕттӕ кӕндзыстӕм. Мӕнӕуы фӕстӕ та нын уыдзӕни сысджы. Мӕ уыдон дӕр сабыргай-сабыргай ӕнӕмӕнгӕй уборкӕмӕ цӕттӕ кӕндзыстӕм. Цы байтыдтат, уыдонӕй исты зӕрдӕхсаинаг у? Ӕппындӕр нын дзы нӕ зӕрдӕ ницӕмӕ хсайы, алцыдӕр рӕстӕгыл скодтам, рӕстӕгыл кӕнӕм, пырх дӕр мын йӕ рӕстӕгыл кӕнӕм, гыццыл нӕ просто уарынтӕ бахъыгдардтой мӕ уымӕй гыццыл акъуылымпы стӕм, фӕлӕ рӕстӕгыл алцыдӕр успеват кӕнӕм. Цӕгат Кавказы хӕххон ӕмӕ хохрӕбын хъӕууон хӕдзарады наукон-иртасӕн институт фидӕны аз бӕрӕг кӕндзӕн йӕ 100 азы. Йӕ рӕстӕджы хъуыстгонд уыд йӕ зонадон куыстытӕй. Фӕлӕ уӕд бӕстӕ дӕр афтӕ арӕзт уыд, цӕмӕй аграрон къабаз рӕза. Абон мах ивгъуыдыл нӕ дзурдзыстӕм, фӕнды нӕ аныхас кӕнын нырыккон гӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕнтыстытыл. Нӕ институтӕй Цӕгат Кавкази наукон арӕзтитӕй сӕрагондӕр арӕзт ӕрцудӕй 1900 дууин ӕвдӕймаг анзи академик Вавилови хъиамӕтӕй куд опытный станци уотӕ. Фиццаг рӕстӕги кодтонцӕ селекций куст ӕрмӕстдӕр адтӕй нӕмӕ селекци картофи, мӕнӕуи, нартихуар ӕма берӕанзон кӕрдӕгути. Дӕс анзей фӕсте опытный станцийӕй искодтонцӕ селекций станци. Ӕфтуйгӕй был цудӕй нӕуӕг хайӕдтӕ, байбыл ӕфтудӕй экономикӕ, механизаци, фонси куст, халсарти куст ӕма ӕндӕртӕ. Кустан ӕма берӕ зундгонд ӕма хъиамӕтгун ахургӕндтӕ. Мин фарастсӕдӕ ӕвдай фиццаг анзи селекций станцийӕй искодтонцӕ Цӕгат Кавкази хонхӕмӕ хонхрӕбун гъӕуон хӕдзаради наукон ӕртасӕн институт. Ацы институт куыд ахады хъӕууон хӕдзарады йӕхи чи фӕлвары, ома студенттыл, колледжы ахуырдзаутыл? Аграрон университети хӕццӕ нин ес дзурдгонд ӕма аграрон университети студенттӕ нӕмӕ фӕццӕунцӕ практики, сӕ аспиранттӕ нӕмӕ нӕ будурти кӕнунцӕ опыттӕ ӕма еутӕ архайӕн сӕ хӕццӕ. Мӕнӕ ацы музейгондӕй афтӕ схонӕм нӕ, стӕй мӕнӕ дӕ фӕстӕ чингуытӕ, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ам ӕвдыст цӕуынц уӕ ӕнтыстытӕ. Ер фӕстаг азты уӕ бон цӕмӕй у раппӕлын? Фӕстаг азты нӕ бон раппӕлын нӕ селекцийӕ ес дзӕбӕх ӕнтыстдзинӕдтӕ. Фиццагидӕр хайадӕн йӕ сӕргълӕууӕг Манукян Ирине фӕрчы, кӕчи косуй ма тритикали селекцибӕл ма нӕ разичи мӕнӕутӕ ес. Ӕртӕ сортти мӕнӕуӕ ма еу сорт тритикали балӕвардтан реестрмӕ, цӕмӕй бахӕссонцӕ паддзахадон реестрмӕ Уӕрӕсей, уой туххӕй. Ма нуриуӕнгӕ еу сорт мӕнӕуӕ ма еу сорт тритикали уже хаст ӕрцудӕнцӕ реестрмӕ, ма ма ӕнгъӕл кӕсӕн иннӕ дууӕ сортти дӕр сӕхе кӕд дзӕбӕх равдесонцӕ, уӕд уони дӕр бахӕссӕнцӕ. Косӕн картофи селекцибӕл дӕр ес нӕмӕ дзӕбӕх ӕхе ка вдесуй, уӕхӕн гибрид ма нӕ зӕрдӕ дарӕн, цӕмӕй мӕнӕ къуаранжей фӕсте исберӕ кӕнӕн муггаг ӕма уой дӕр ратджинан реестрмӕ цӕмӕй бахӕссонцӕ, уой туххӕй. Удта ма косӕн берӕанзон кӕрдӕгутӕбӕл ес нӕмӕ дзурдгонд Багдадти университет растениеводстве департаменти ка косуй, уӕхӕн Аль-Азави Нагам Маджид Хамид хуннуй ма исӕрвиста еуанзон клевери муггаг. Ечи клевер нӕмӕ ӕхе дзӕбӕх равдиста, ма идарддӕр ба ечи муггаг гъома байеу кӕнӕн. Ами нӕхе хонхи чи ӕртитъафугги рӕзуй, уой хӕццӕ байеу кӕнджинан, цӕмӕй син нӕуӕг хуарз сорт ами мах климати уавӕртӕн хуарз ка бухса, нестӕй дӕр ка нӕ сӕ уӕхӕн сорт цӕмӕй рауайа, уой туххӕй. Уӕвгӕ та институт ӕмархайд кӕны ӕндӕр регионты, ӕндӕр горӕтты институттимӕ сымах хуызӕтты? Нӕ институт берӕ регионтӕмӕ берӕ институтти хӕццӕ ӕмархайд кӕнуй. Зӕгъӕн, Москви паддзахадон университетти хӕццӕ ӕрӕги адтӕй сӕ косгутӕй дууӕ, кӕцитӕ хӕццӕ ӕмкуст кӕнунцӕ. Наталья, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕй ӕмгуыстад кӕнат, цӕмӕй уӕхи мыггӕгтӕ ӕрзайын кӕнат, цӕмӕй наукон куыст рӕза, уый тыххӕй канд зӕххытӕ ӕмӕ сӕрызонд фаг не сты хъӕумӕ кусӕнгӕрзтӕ, техникӕ. Йӕ рӕстӕджы куыд зонын, ома советон рӕстӕгмӕ куы уыдис, уӕд алы фадӕттӕ арӕзт цыдис. Фӕстӕ фӕцудыдта хъӕууон хӕдзарад дӕр, уыимӕ, ӕвӕццӕгӕн, наукӕ дӕр. Ӕмӕ цӕмӕй абон йӕ къахыл ногӕй слӕууа, уый тыххӕй уын фадӕттӕ ис ӕмӕ уӕхицӕй сӕ агурут ӕви паддзахадон ӕххуыс кӕны? 2016 анзи байеуан Дзӕуӕгигъӕуи наукити центри хӕццӕ ма уой фӕсте нӕ куст фӕррӕвдзӕдӕр ӕй, фӕззиндтӕй нӕмӕ техникӕ дӕр, ес мадзӕлттӕ, цӕмӕй архайӕн ами будури дӕр, удта ес нӕмӕ Мӕздӕги, цӕмӕй исберӕ кӕнӕн мӕнӕ тритикали загътон, уой муггаг цӕмӕй исберӕ кӕнӕн, уой туххӕй нин си ес будуртӕ ма уонӕбӕл косӕн. Хорз, ӕвӕццӕгӕн, ӕрцыдис рӕстӕг, цӕмӕй мах бабӕрӕг кӕнӕм быдырты архайд, нӕхи цӕстӕй фенӕм, цы рзайын кодтат ӕмӕ куыд кусут, ууыл дӕр. Дӕуӕн та бузныг. Цӕгат-Кавказаг хӕххон ӕмӕ хохрӕбынты хъӕууон хӕдзарады зонадон иртасӕн институты бӕрны цы зӕххытӕ ис, уым алывӕрсыг фӕлварӕн куыстытӕ цӕуы, фӕлӕ дзы мӕнмӕ ахсджиаг цы фӕкаст, уый культуртӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ ивыны куыст. Цы байтыдтой ӕмӕ йын хатдзӕгтӕ кӕд скӕндзысты, уымӕй бафарстам институты раззагдӕр кусӕг хъӕууон хӕдзарады наукӕты кандидат Мамиаты Дмитрийы. Иуылдӕр куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕуӕдзӕм азты къалхозтӕ ӕмӕ совхозты, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ цард цӕджджинаджы фыхти. Уый фӕстӕ къалхозтӕ ӕмӕ совхозтӕ фехӕлдысты. Иу рӕстӕг сӕ зӕххытӕ дӕр нал куыстой, хъамылы бын фесты. Зӕхкусджытӕ севооборот цы, уый сӕ зыбыты рох фӕци ӕмӕ райдыдтой ӕрмӕстдӕр тауын пайда цы зайӕгойтӕ хӕссынц ӕрмӕстдӕр уыдон. Хъӕууон хӕдзарадӕн наукон-иртасӕн институт адаптивно-ландшафтный земледелие хайады кусджытӕ ныртӕккӕйы рӕстӕг сӕ ных сарӕзтой севооборотмӕ. Куыд уынут, афтӕ мӕнӕ быдыры нӕм ис уырыссагау пятипольный травопольный севооборот. Ис дзы цыппар зайӕгойы, ӕртӕ сыфон, мӕнӕу, картоф ӕмӕ сойӕ. Мах кӕсӕм уыдонмӕ, ацы зайӕгойтӕ зӕххыл куыд ахадынц, уымӕ. Цӕй тыххӕй зӕхкусӕгӕн размӕ рахӕссӕм нӕ сивоборот, уый тыххӕй хъӕуы азты. Ӕмӕ уый фӕстӕ ратдзыстӕм рекомендацитӕ, цӕй тыххӕй нӕ сивоборот уже зӕхкусджытӕ сӕхимӕ дӕр уыцы сивоборотыл кусой. Ома, кӕцы культуры фӕстӕ хъӕуы цавӕр культурӕ? Цавӕр культурӕмӕ куыд хуыздӕр йӕ байтауӕй куыд хуыздӕр хъацӕнтӕ бахӕссой зӕхмӕ, зӕххы хӕрзхъӕддзинад дӕр куыд фӕхуыздӕр уа, ууыл. Ома, уый у 8 азы ӕмгъуыд, нӕ? Ну, ам фондз культурӕимӕ фондз азы хъӕу цӕй тыххӕй уже рабӕрӕг уа, уый тыххӕй. Мадам, куыд кӕсы, ныртӕккӕ фермертӕ иууылдӕр сӕ ных сарӕзтой нартхормӕ, стӕм хатт мӕнӕумӕ. Бафӕнддзӕн сӕ, цӕмӕй зӕхх сног кӕной ӕмӕ гуырдзинад ын айсой тыххӕй севообороты куыст кӕнын? Уый уӕззау нӕ сӕ бафӕнддзӕни, фӕлӕ ӕнӕ севооборотӕй нӕ ацӕудзӕни хъуыддаг. Уый тыххӕй мӕ зӕххы нартхор фӕстӕдӕр, мӕнӕу фӕстӕдӕр алы азӕй куы садзой, уӕд зӕхх кӕм рынчын кӕны, кӕм смӕгуыр вӕййы зӕхх, фӕлӕ сивоборот куы уа, уӕд хуыздӕр у. Цы низты ныхмӕ дӕр, цы хӕмпӕлкӕрдӕджы ныхмӕ дӕр ма ӕнӕ сивоборотӕй хъуыддаг нӕ ацӕудзӕни фӕстӕдӕр. Уыцы куыст кӕд райдыдтат кӕнын бӕлвырдӕй афтӕ? Мӕнӕ ацы сивоборот мах фондз азы размӕ байтыдтам ацы зайӕгойтӕ ӕмӕ цӕй тыххӕй, уый тыххӕй иу дыууӕ ротаци хъуамӕ суа сивоборот, цӕй тыххӕй уже рекомендацитӕ раттӕм зӕхкусджытӕн уый тыххӕй. Ӕмӕ ис ахӕм лаборатори, кӕцы сбӕрӕг кӕндзӕнис зӕххы хӕрзхъӕддзинад ацы севообороты фӕстӕ? Ис, ис. Горӕт ис агрохимслужбӕ, кӕцы зӕххӕн йӕ хӕрзхъӕддзинад равзардзӕни, уый зӕххы азот, фосфор, калий цас и, куыд ис, йодон чи бӕрӕг кӕны, ахӕм куыстуат дзы ис. Иннӕ ахсджиаг хъуыддаг баст у хъацӕнтимӕ. Наукон кусджытӕ ӕргом здахынц экологийӕн зиан ма ӕрхӕссынмӕ, хъӕздыг бӕркад райсыны хӕсмӕ. Ачи минкъий опытный участоктӕй райдайунцӕ нӕ устур будуртӕ. Фӕстаг рӕстӕг ӕрдзи уавӕр алкедӕр ӕййенуй хъӕбӕр ӕййевуй, ма зӕнхкосгутӕн зиндӕр ӕй зӕнхӕй фулдӕр пайда кӕнун. Ма махӕн ба нӕ хестӕр фарста ейӕй, цӕмӕй ӕнхус кӕнӕн минкъийдӕр ӕхца бахарзгӕнгӕй устурдӕр тиллӕг куд райсонцӕ, уой туххӕй. Зӕнхӕ, кӕцими арӕзт ӕрцӕуй аллихузон гъӕууон хӕдзаради зайӕгойтӕ, бафӕлладӕй, чи хъацӕнтӕй ма бахӕссӕн, чи маргӕй пурхгонд ӕрцӕуй, уонӕй. На деле наукон куст нуртӕкки баст цӕуй биопрепаратти ӕртасун, кӕцитӕ си ӕнцӕ пайдадӕр зӕнхӕн дӕр, растенитӕн, кӕцидӕр минкъийдӕр нагрузкӕ дӕттунцӕ зайӕгойтӕн, уой туххӕй. Нуриуӕнгти бӕрӕг адтӕй фондз минемӕй фулдӕр биопрепараттӕ, кӕцитӕ ӕнцӕ фулдӕр ӕрдзӕн йӕхецӕй лӕвӕрд кай, уӕхӕн препараттӕ, экологийӕй йӕхецӕй лӕвӕрд ачи биопрепараттӕ ка рауадзуй, етӕ нӕ сӕхуӕдтӕ байагорунцӕ. Хъӕбӕр берӕ фирмитӕ ес, кӕцитӕ сӕбӕл косунцӕ, ка качество хуӕздӕр уа, цӕмӕй урожай фулдӕр уа, уони туххӕй. Ма иртасӕн сӕ кӕци си хуӕздӕр ӕй, уой. Алли препаратбӕл дӕр бакосӕн ӕртӕ анзи. Ма уже фӕсткуст ба фӕййинӕн кӕчиси хуӕздӕр йӕхе равдиста ӕртанзей медӕгӕ. Ахур сӕ фӕккӕнын ӕртасӕн сӕ хонхрӕбуни зӕнхити Дӕргъӕвсердикки пригородный район Манахачи будурти ма Мӕздӕги кӕми ӕрдзӕ ӕндӕрхузӕн, ма сӕ ӕртанзей медӕгӕ уже ку фӕууӕн, ку базонӕн кӕчиси хуӕздӕр ӕй, уӕд ниффинсӕн рекомендацитӕ, цӕмӕй гъӕуон хӕдзарон адӕни косгутӕн ӕнцондӕр уа фулдӕр тиллӕг райсун. Сымах нӕ фӕлварут уӕхӕдӕг, цӕмӕй ахӕм биопрепараттӕ кӕй хоныс, уыдон ӕрхъуыды кӕнӕм ӕмӕ мах зӕххӕн чи бӕззы, уыдон ам саразӕм бынаты? Фыццагыдӕр мах кусӕм Уӕрӕсейы чи конд ӕрцӕуы, уыдонимӕ. Ме нырхӕдон сты ӕппӕтӕй дӕр Краснодар ӕмӕ Майкъоппы институты агробиохимической лабораторийы. Нӕй ахӕм факультеттӕ, кӕм студенттӕ ахуыр кӕнынц, мын ам Цӕгат Ирыстоны ӕрхъуыды кӕнын ахӕм биопрепараттӕ, кӕцытӕ хор дӕтдзысты ӕмӕ зиан нӕ хӕсдзысты быдыртӕн. Афтид университеттӕ нӕ именно мах бафӕлвӕрдтам, цыдӕр иу рӕстӕг нӕм уыди Ирлиттӕ, зӕгъгӕ, рухсагӕд Сара Бекузарова, Сара Абрамовна Бекузарова сӕ ахуыр кодта, ноджы ма бирӕ чидӕртӕ нӕ институтӕй. Фӕлӕ Ирыстоны дӕр уадзынц ахӕм биопрепараттӕ. Россельхозцентр Тотров Олег Васильевич уыд, уый къорд дӕр рауагътой сӕхӕдӕг именно ӕрдзы лӕвӕрдӕй бапайда кодтой мӕ уымӕй сарӕзтой сӕхӕдӕг ахӕм хъацӕнтӕ. Уынӕм алыхуызон культуртӕ дзы ис, уыдон сты ӕрмӕстдӕр цӕмӕй севооборот кӕй хонынц, уый раиртасат. О, Дмитрий Майрбекович куыд загъта, уотӕ фондз культури нӕмӕ ес нӕ севооборотти. Ма си айдагъ севооборот нӕ ӕртасӕн, фал кӕци культурӕбӕл, кӕци биопрепарат хуӕздӕр йӕхе равдеса, уой дӕр фӕахур кӕнӕн. Мӕнӕн ӕма соя ес, ма стандарт агро Иристони уонӕй хуӕздӕр сой тауйнаг неке уадзуй. Ма уобӕл дӕр бакосӕн, цӕмӕй уонӕн дӕр ести фенхусӕн, чибӕл хуӕздӕр разиндзӕ еу ӕртӕ цуппар фонд центнери цӕмӕй бафтауа, ачи биопрепараттӕ ести нӕ куст уой туххӕй фӕууй. Идарддӕр дӕр цӕуӕн ес мӕнӕ хачи мӕнӕ уобӕл дӕр цалдӕр мӕнӕ уинетӕ фондз хайегондӕй ма фондз препаратти ӕртасӕн онӕй дӕр. Ӕртанзей фӕсте ку фӕууӕн ӕнӕбӕл куст, уӕдта ниффинсӕн рекомендаци ма сӕ гӕнӕн ес ма нӕхе районти дӕр косгутӕн рарветӕн, цӕмӕй син еу минкъий уӕддӕр пайда уа. Уой туххӕн ӕма минеральный удобренитӕ хъӕбӕр хъазар ӕнцӕ, ачи препараттӕ ба нцӕ асландӕр, сӕ куст дӕр ӕнцондӕр ӕй. Ну, абал ма рацӕудзӕй, ай ма гъӕуй еу ӕртӕ къуӕрей, цӕмӕй уже исрӕгъӕда, май уӕдта ӕфснайджиан. Ясмӕ нӕу байтыдта мӕнӕ севообороты цӕуы ӕртӕсыфон фӕстӕ, клевер фӕстӕ. Мӕнӕу ӕртӕсыфон у се ппӕтӕй хуыздӕр. Райсӕм дзы тынг хорз тыллӕг, йӕ хӕрзхъӕддзинад дӕр мӕнӕуӕн вӕййы тынг хорз. Клейковинӕйӕ алцыдӕр дзы вӕййы, бӕркадджын тыллӕг дӕр дзы рзайы. Ахуырадон наукон кусджытӕй алкӕмӕ дӕр ис йӕхи хӕстӕ. Хохойты Наталья ныртӕккӕ кусы хъӕдуры ног хуызтыл. Ай ӕй нӕ хъӕдори будур. Цалдӕр анзей размӕ Уӕрӕсей зайӕгойти институт ВИРКА хуннуй хӕццӕ нин адтӕй дзурдгонд. Ма нин еци дзурдгондмӕ гӕсгӕ исӕрвистонцӕ автосорти хъӕдорӕ. Нӕхемӕ зӕнхон хъӕдорӕ ке фӕххонунцӕ, уӕхӕн. Ма ечи автосорти ни ӕртанги сӕмӕ фӕккастан, сӕ хуӕрзгъӕдӕдзийнадӕ син бавзурстан. Ма си равзурстан мах уавӕрти сӕхе хуӕздӕр ка бавдиста, уӕхӕн фараст сортти. Ма нур мӕнӕ ачи будури арӕзт ӕнцӕ ечи фараст сортти, удта нӕхе институтмӕ ес дууӕ дзӕбӕх сортти нӕхе конд Варвара ма Зинаида. Ма идарддӕр ба вири сорттитӕ ка Уони нӕхе сортити хӕццӕ баеу кӕнджинан, цӕмӕй рауайа дзӕбӕх нӕуӕг сортитӕ. Быдыры ма сӕрмагондӕй куыст цӕуы тритикали, картоф ӕмӕ ӕндӕр культурты ног хуызтыл. Институтӕн йӕхи кӕрты дӕр фыццаджыдӕр цӕст ӕрхӕцы уардиты къудзитыл. Зайын ма дзы кӕнынц мӕнӕргъы, харбыз, неси, пъамидор, джитъри, суанг бананы тала дӕр ныссагътой. Фӕлӕ ма сӕм ис ӕнахуыр холладжы мыггӕгтӕ дӕр. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы ӕртӕсыфон уырыссагау клевер сластой Египетӕй. Фӕстӕдӕр дзы мыггаг рауадздзысты бынӕттон ӕртӕсыфонимӕ ӕмӕ дзы рауайдзӕн аккаг холлаг. Чи зоны, Цӕгат Кавказы хӕххон ӕмӕ хохрӕбынты хъӕууон хӕдзарады зонадон-иртасӕн институтӕн уый уыдзӕн йӕ 100 азы юбилей цы ӕнтыстдзинӕдтӕй раппӕлдзӕн, уыдонӕй иу. Ныр та ныхасы бар дӕттӕм Ӕлборты Алисӕн. Радзурдзӕн уын, наукӕйы фӕрцы хъӕууон хӕдзарадмӕ ивддзинӕдтӕ чи бахаста, уыцы адӕмы тыххӕй. Бузныг, Лада. Хъӕууон хӕдзарады историйы иу ӕмӕ дыууӕ хатты не рцыд ивддзинӕдтӕ. Фӕлӕ-иу алы хатт дӕр сӕ фӕстӕ быдыры тыллӕг зынгӕ фӕфылдӕр. Рӕстӕджы цыдимӕ фӕзындысты, зӕгъӕм, хуым кӕныны ног мадзӕлттӕ, уникалон техникӕ ӕмӕ зӕхх бакусыны инвентарь. Иуӕй-иутӕ дзы фӕзындысты ӕгас дзыллӕйы цардархайды руаджы, иннӕтӕ та ӕрхъуыды кӕны хицӕн адӕймаг. Ныртӕккӕ уын радзурдзынӕн хъӕууон хӕдзарадмӕ сӕ наукон куыстытӕй стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыцы адӕмы тыххӕй. Франц Ахарт, химик иртӕста цӕхӕрайы цас сӕкӕр ис, уый. Дӕс азы дӕргъы та куыста ууыл, цӕмӕй сӕкӕры бӕрц халсары фылдӕр кӕна. Йӕ куыст куы фӕрӕстмӕ, уӕд ын Пруссийы хицауад ӕхцайы ӕфстау радта 5000 талеры. 1800 фыццӕгӕм азы Франц Ахарт Дӕллаг Силезийы самадта цӕхӕрайы сӕкӕр уадзыны завод. 1800 дыккӕгӕм азы райста сӕкӕрджын цӕхӕрайӕ фыццаг тыллӕг. Йӕ адджыны бӕрӕггӕнӕн хӕццӕ кодта 7 процентмӕ. Йе нтыстдзинад фӕстӕзад куыстуӕтты хицӕуттӕн цӕстӕсындз фестад ӕмӕ быцӕу кӕнын райдыдтой. Ахардӕн лӕвӕрдтой стыр ӕхца, цӕмӕй йӕ куыстуат сӕхгӕна, фӕлӕ химик не сразы, ӕмӕ ӕнудӕсӕм ӕнусы райдианӕй сӕкӕрджын цӕхӕра садзын райдыдтой алы ран дӕр. Юстус фон Либих. Уӕдӕ Юстус фон Либих та 1859 азы сбӕлвырд кодта минералон хъацӕнты пайда хъӕууон хӕдзарады. Арӕх сӕ куы фӕхӕссынц мӕрмӕ, уӕд ын уый йӕ хӕрзхъӕддзинад кӕны хуыздӕр. Тыллӕг та зынгӕ фӕфылдӕр вӕййы. Юстус фон Либих лӕмбынӕг каст зайӕгойы рӕзтмӕ ӕмӕ йӕ бафиппайдта, тыллӕджы бӕрцыл фосфор, калий ӕмӕ азот хорз кӕй ахадынц, уый. Цалдӕр азы дӕргъы Либих нымадта тауӕнтӕм хъацӕнтӕ цас ӕмбӕлы фтауын, уый. Фӕлӕ фермертӕ Юстусимӕ фыццаг бынтон разы нӕ уыдысты. Ӕрмӕстдӕр дӕсгай азты фӕстӕ йӕ хатдзӕгтӕ нымад ӕрцыдысты пайдайагыл. Сайрус Маккормик Сайрусы фыдуынд фондз азы дӕргъы архайдта бӕхы тыххӕй цы хӕдӕппаргӕ кӕрдӕн машинӕ куыстаид, ахӕм саразыныл. Йӕ царды кӕронмӕ йӕ куыст нӕ ныууагъта. Йӕ хахнывтӕ та радта йӕ фыртӕн. Сайрус сӕм ӕркаст, бакуыста сыл ӕмӕ фыццаг ахӕм машинӕ сарӕзта афӕдз ӕмӕ ӕрдӕджы фӕстӕ. 1835 азы аппаратӕн сарӕзта фӕлварӕнтӕ хуымзӕххытыл. 1834 азы та йын райста патент. Джон Дир. Джон Дир кӕддӕриддӕр уарзта механизмтӕ. Хуымӕтӕг куырдӕй сси хъӕууонхӕдзарады техникӕ уадзыны компанийы хицау. Йӕ куыстмӕ гӕсгӕ бамбӕрста, ӕндон судзинтӕ ӕмӕ спицӕтӕ змисыл хафгӕйӕ хорз кӕй сцыргъ вӕййынц. Цӕнгӕтӕй уагъд гутонтӕ баивта, ӕндонӕй конд чи уыд, ахӕмтӕй. Ӕмӕ 1845 азы хуымӕтӕг куырды куыстуат афӕдзмӕ арӕзта 7500 гутоны. Уый дӕ мӕ дзуринӕгтӕ, Лада, дарддӕр дӕхӕдӕг. Бузныг, Алиса. Мах абон бацархайдтам наукӕйы ахадындзинадыл аныхас кӕныныл. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр, цыфӕнды куыстӕн дӕр йӕ рахӕцӕн у наукӕ. Хъӕууон хӕдзарады ног культуртӕ не рзайын кӕндзынӕ, куыстытӕн наукон бындур куы нӕ уа, уӕд. Гъемӕ ахуыргӕндты иртасӕн куыстытӕ быдырты бӕркӕдтыл рӕстмӕ ахадӕнт. Афтӕмӕй уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.